Kè'-lakè' nè mon abhânta 5.000 kalimat saarè samalem, mon rèng binè' 25.000 kalimat. Mon rèng lakè' nèka mon ajâwâb partanya'an orèng nèka muqtadhal hal. Dâri ka'emma, Ka', dâri bârâ'na, selesai. Mellè napa, Ka'? Mellè roko', selesai. Mon bu-ibu laèn, kan? Dâri ka'emma, Bu'? Yâ, ko' dâri bârâ'na, Lè', ko' ghi' buru sala mellè bherrâs camporan larang. Pajhât la dâ' iyâ toko ra'-bârâ' jârèya ma' ta' ongghâ hajji bân taon. Dâri atanya dâri ka'emma, jâwâbbhâ sampè' dâpa' ka hajjiyân. Illa inisyaddal amru, kecuali pajhât cè' rajâna musibah. Mon cè' rajâna musibah, pajhât angka'an tanangnga sampè' ka lèncapna sè paddhângnga. Ha. Mon cè' rajâna musibana. Mon ghun arèsan, yu, dâ' iyâ, yu, todus, yu. Mon dulur. Ya Allah, arèsan ta' lem ngennèng, apa jârèya? Ya, dâ' iyâ, ya. Paham, èngghi? Èngghi. Pon, kaulâ mator. Ca'èpon Imam Nawawi, bilâ lastarè, "Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin." Al-Fatihah. Marè, waladdallin. Amin. Dhâbuna ulama, sunnah. Kanjeng Nabi kènto nyèyom kompoyya. Pas èpanggil para rabu, pas ètegghur bân sahabat panèka. Ta' langkong abdhina tor-mator Kanjeng Nabi. Ca' Madhurâ bhâi. Kaulâ ta' bhâsa Arab. Jâ' kaulâ ta' tao. Ajunan kajâpo' nyèyom kompoy. Bâh. Adâremma. Kaulâ mon enga' napa 10, napa 11 nèka. Abdhina andi' ana' 10 napa 11. Nèka bânnè syakkun minar rawi nèka. Syakkun minal qail. Sè abhânta kaloppaè. 10 napa 11 nèka? Abdhina andi' ana' 10 napa 11 sapanèka? Adhâbu, ghi' ta' kajâpo' abdhina nyèyom kompoy kowa. Nyèyom ana' ghi' ta' kajâpo'. Teppa' karè ngeppa' dâ' remma nèka. Andi' ana' ghi' ta' toman nyèyom. Andi' ana' 10 ghi' ta' toman nyèyom. Lèya' pa Kanjeng Nabi adhâbu, "Man la yarham, la yurham." Sapa'a bhâi sè ta' pernah bellas ka orèng, maka ta' kèra èkabellasin bân orèng. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon eppa' panèka ta' toman bellas ka ana', jhâ' ngarep ana'na bhâkal bellas ka eppa'na. Mangkana terutama orèng bhâru bârâ' kosa'na sakalangkong ka binè'an. Anapa? Rèng binè' nèka para rabu yang berhasil mendidik anak. Kan rèng binè' nè mon abhânta lebbâ'ân bân bapa'. Kè'-lakè' nè mon abhânta 5.000 kalimat saarè samalem, mon rèng binè' 25.000 kalimat. Mon rèng lakè' nèka mon ajâwâb partanya'an orèng nèka muqtadhal hal. Dâri ka'emma, Ka', dâri bârâ'na, selesai. Mellè napa, Ka'? Mellè roko', selesai. Mon bu-ibu laèn, Ka'. Dâri ka'emma, Bu'? Yâ, ko' dâri bârâ'na, Lè', ko' ghi' buru sala mellè bherrâs camporan larang. Pajhât la dâ' iyâ toko ra'-bârâ' jârèya ma' ta' ongghâ hajji bân taon. Dâri atanya dâri ka'emma, jâwâbbhâ sampè' dâpa' ka hajjiyân. Anapa rèng binè' nèka ma' bânnya' bhânta? Karena rèng binè' panèka pajhât dipersiapkan oleh Allah kaangghuy mendidik na'-kana' nèka. Na'-kana' kènè' nèka mon anya-tanya, mon ta' ghâlâ dâpa' ka ramo' ghâsèngnga ta' marè. Bhender? Nah, jawab, Bro. Mon pa'-bapa' ta' bisa, tan. Mangkana kan Mbah Haudad dhâbu, "Al-malu baina yaday imra'atin la yadumu abada." Dhunnya mon èator rèng binè', ta' kèra barokah. Ta' kèra abit. Anapa? Karena dhunnya nèka mon èator rèng binè', anapa ma' ta' patè barokah? Karena rèng binè' molaè lambâ' sampè' mangkèn korang sadhâkana. Èman. Tapè jhâ' ngoca' rèng binè', sampèyan. Jhâ' ngoca' rèng binè'. Tapè ghulâ mangkèn mator ka rèng lakè'. Apa kakorangan rèng lakè'? Rèng lakè' ka'dinto kakoranganna, "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Tapè mon na'-kana' kènè' èpategghu' ka eppa'na, ta' kèra abit odi' èbhântèngngaghi. Ngembhân ana'na wah nangès malolo. Wah ngoca' pan. Terros, terros. Oh, oh, oh. Pèpè', pèpè', pèpè'. Bhender, ghi. Èngghi jhâ' ghulâ padâ anu, ghi. Kan nè'-binè' dâlâ cermet, mon parappa'na nangès malolo, ghuru ana'na, eppa'na tèdung. Angoca', "Wah, apa seppa'na?" Ngembhân ta' ngembhân. Mon soro aghâbây kèta' ap-sa'ap. Allah. Mon bu-ibu enten sabbhâr. Atanya'an apa bhâi, ajâwâb, ampon. Aro apa, Bu? Kobhurân. Bâdâ apana, Bu? Yâ bâdâ rèng matèna, Cong. Ma' matè, Bu? Yâ mon ta' matè rèng bâru-bâru possa', Cong. "Sapa sè mamatè, Bu?" "Allah." Tanya polè, "Bâdâ dimma Allah, Bu?" Jhâ' la ta' tao sè ajâwâb. Pangoca' embun, pagghun ajâwâb. "Mayu mon mellè pentol, Ju." Iyâ, jhâ' lè pakanè pentol, ta' tanya polè. Coba mon bapa'an, "Aro apa, Pak?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Pak?" "Iyâ, pas bâdâ kocèng, dhi', Cong." Iyâ, mon kobhurân bâdâ rèng matè. Bârâng ngajhi ditanya'aghi ka engko', kasantar ka embun saja. Embun polè. Ayo, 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 ayo. Kor jhâ' pegghel. Epan per-epan makanè mano', mandi mano'. Ci, ci, ci. No, crok cok, crok cok. Kan mon bilân lovebird, mon sètè kan crok cok la. Ci, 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 ci. Anan seni gini mantap. Iyalah, ha, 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 kok. Epan kakè sè rasanè, ha, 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 ha. Apa kakè, Cong? Ghulâ lebur, Ma'. Na'-kana' kènè'. Santrè ghulâ, ghulâ sè mondhuk è compo' nè na'-kana' kènè'. Lulus TK, SD kelas 2, SD kelas 3. Kan dhâ'ârrâ tangghung bân ghulâ. Ghuru lebur, Ma'. Lebur. Mon lapar, aghutè' ka ghulâ. Aghutè' sanèka. Ngakan, Nom, yâ. Lebur. Mèyan mon ta' parcajâ, entar ka compo'. Ngakan, Nom, yâ. Bi' ghulâ, "Mayu, Cong." Masa ka binè ghulâ masa ngoca' nyai. Laparnya. Ghulâ ngoca', "Wa' lako, ponakan la lapar Lebur. Iki kadhâriyâ, Lè', sè mondhuk, akemmè. Lebur, haram lebur, nè. Èngghi, congo'-congo' è roma. Èngghi, dhâ'ârrâ tangghung bân ghulâ. Jhâ' nè'-kènè' paghi' pentana iyuran tarèng nèser. La torot makè ngakan, ta' iyâ, Cong. Sessak rajâ nga' nèka, ghuru cokop saarè, pon. Jhâ' lapar, can. Ta' èberri' nom-anoman. Pon. Arè dingngaghi, Cong. Eppa'na ro parappa'na makanè mano' ro, Pas ana'na atanya, "Pa', apa? Dimma tang tas?" "Wong ghighir, Pa'. Sapa sè asakola?" "Ta' tao, yâ, abâs, yâ. Ko' bânnya' lakon? Tanya ka embu'na, yâ." Eppa' sè enga' ghânèka, berarti teppa' ka eppa' sè lebur ka bu'-obu'na mano'en, dâlla ghighir ka ollèna mano'en. Arè kan ollèna mano' kabbhi, rè? Halo. Ollèna mano' kabbhi. Ghighir mano'. Mon ibu bhunten ta' ghi, Bu, ghi? Iyâ, ko'. Keridu mano', mano'. Kan sakola'an mangkèn daring, kan, daring. Sakola'an. Èngghi ta' maso' ten online. Ngalebur nèng embu'na dâlla pa HP sowan malolo. Tao, sa-sa ghi' ta' marè. Ghi' ngalako'na PR. Pas bilâ sè maso' mon kadhâriyâ? Ghighir malolo. Ghuru-ghurun sè laèn pas ngoca', "Herrah. Engko' molaè bilâ salaghi malolo. Satèya ya' ghun bârâmpa bulân ngajhâri ana' dhibi' lè pelengngen." Dina, iku. Lebur. Adhu, nèng. Lè cermet-cermet makè sepatu, pas bâsa nèka. Mara, ngèdingngaghi panja', ngèdingngaghi panja'. Kena-kena gini. Sèngko' ta' pelengngen ngurus nèka. Jhâ' nèng mon ghighir-ghighir sakalè nèng. Jhâ' mè-rammè kana', pas ngoca'. Jhâ' mè-rammè can kana'. Iyâ, jhâ' mè-rammè can. Bagus. Alhamdulillah. Pon, lanjut, ghi. Dhâri ka'dinto, bilâ ampon la paham, malem arè mangkèn rukun kamatèyan ka'dinto ampon la berjalan, sampè' sukses mabâdâ pangajiân kadhi ka'dinto, kita doakan malar moghâ dhâr sajâna barokah. Nah, pon, marè pon, rukun kamatèyan. Mangkèn bahas laèn. Kol bârâmpa la? Iyâ, mayu jhâ' ghighir, kana'. Ko' makè bâjhu bârâ' kèyaè, mau jhâ' ghighir-ghighir. Torè. Èngghi, ghi kol 8.30. Kol 8.30 apa? 9.30 lè, yu. Ejjhâm rosak kabbhi rèng dinna' rè. 9.30 lè, congor. Kèng anapa empèyan ma' tennang? Anapa empèyan ma' pas binar makè la 9.30? Kan biyasana mangkèn la notop, sabâb la sinetron Suara Hati Istri kan la marè karowa. Ta' tao jhâ' ko' nyongngo' kèya, yu. Para rabu, anapa empèyan ma' pagghun tennang? Karena memang perasaan itu merubah keadaan. Perasaan merubah keadaan. Orèng nè mon parasaan bhunga, makè la abit terasa sakejjhâ'. Bhender, ghi? Kèng makè sakejjhâ' terasa abit, bilâ parasaan parappa'na suntok, padâ bân rèng tè'-dântè'an. Menunggu itu adalah pekerjaan yang paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Endâ' apa enjâ'? Iyâ. Padâna ghellâ' ghulâ telpon. Manènong telpon malolo bân Ji Adim, "Dâpa' ka kamma?" "Ampon berangkat." Bi' Ji Dul Bari ghulâ palèng mon dâpa' ka Karang dhuliyân ka bâdâ. Pajhât la sanèka, jhâ' tè'-nantè'an, makè sakejjhâ' abit. Pajhât la sanèka rèng jhâng-onjhâng nèka. Mon ghi' ta' dâpa' ma' kaèna telpon malolo. Arè marèn makè molè, arè makè la tabentor dâ' rèng pol-telponan marèn. Èngghi, perasaan merubah keadaan. Pon, kita lanjut. Terbunga terros. Padâ bân rèng ngennèng arèsan, do, yu. Rèng ngennèng arèsan, do. Dâri bhungana makè tadâ' orèng mèsem malolo. Sala dâpa' ka romana tanya'aghi bân sè lakè', "Apa, Lè', ma' mèsem malolo?" "Ngennèng arèsan ko', Ka'." "Bârâmpa?" "30 juta." "Jhâ' ngabhunga, otangnga 50, dhi." La sossa polè. Kita bahas pada mangkèn. Sè nomer 2, ghulâ terro matora. Nèka dâri bânnya'an orèng panèka sè hadir panèka para rabu dâr maso' sowarghâ kabbhi. Dâr ta' èlè-pèlèya kaghulâ-ghulâ pas maso' kabbhi. Ya, bismillah nèka, ghâdhu' tolar, bilâ maso' sèttong dâr maso' kabbhi. Pon marè. Kèng ghulâ mator ka empèyan. Kèng amin malolo ta' cokop sè ngalè. Dâggi' pas ngoca' pon malaèkat èparèksanè. Dâ' marè, maso' sowarghâ, yâ. Apa bhendhâna? Amin. Ghulâ mator. Ghulâ ngala' thok-lanthok ka saos. Sampèyan mon terro lancar maso' sowarghâ, bismillah. Mon terro lancar maso' sowarghâ, èngghi? Sampèyan palebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa? Mangkèn nèka sombhâko. Orèng sombhâko panèka mon maso'en bhâko ghuru mon terro lancar ka ghudhâng, kodhu andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem. Mon andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem, makè la bhâkona jhubâ' nyolodur maso'. Padâ bân sampèyan mon terro maso' sowarghâ ghâmpang, kodhu andi' rèng dâlem. Sèrè rèng dâlemma? Nabi Muhammad. Ghu'-lagghu' mon pas bân malaèkat parèksanè, "Dâ' marèng bhâru bârâ' arèya maso' sowarghâ? Sapa nyoro?" "Nabi Muhammad." "Yâ tao mon dâ' iyâ." Yâ, dâr sanèka, nèng, dâr sanèka. Yang sè sossa napa, nèng? Tako' sampèyan pas nal-pakennal, pas Nabi ta' kennal, ta' la budhu dhi kennal. Terro èkennal bân Nabi, Mbak. Sèttong, palebur wudu, karena Nabi ka'dinto qaidul ghurril muhajjalin. Qaid nèka bhâsa Inggris padâ, qaid nèka guide, pembimbing, qaidun, pembimbing. Al-ghurril muhajjalin, orèng-orèng sè andi' bekkas wudu. Orèng nè sè andi' bekkas wudu tèra' ghu'-lagghu'. Mangkana mon sampèyan terro jhâu dâri musibah, nèng Bidayah ngara ghuru, mon terro jhâu dâri musibah, palebur wudu. Karena lambâ' Allah pernah adhâbu ka Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta ala ghairi wudu, fala talumanna illa nafsak." He Musa, bâ'na jârèya mon ècapo' musibah, bâ'na bân parappa'na ta' andi' wudu, fala talumanna illa nafsak, jhâ' la'-sala'aghi sapa, jârèya kèng salana bâ'na dhibi'. Èpondhut kasimpulan bân ulama, orèng nèka mon andi' wudu, insyaallah èpasalamet dâri musibah. Amin. Tèdungnga wudu molaè ta' ècapo' sèhèr. Kèng coma ghulâ mator ka binè'an, makè andi' wudu, jhâ' wat-maghâwat. Andi' wudu tèdungnga, èseddhing bân sè lakè' pas ngoca', "Saporana, andi' wudu." Sia. Dâggi', Pak. Dâggi', Pak, sè lakè' pas ngoca', "Sapa malaè jârèya, kowa?" Sè maèn laser. Jhâ' laser ka mata, Cong. La, Cong. Sambin ma' èjhuwâli laser, Cong. Ma' kaènè laser, jhâ' pona ka. La, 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 jhâ' sarè. Nè akana kènè, kèng para' ta' ghenna mon pas matè sè laser. Ka'dinto para rabu. La, ko' andi' wudu. Pas ngoca', "Sapa sè malaè jârèya?" Kè Musleh ko'. Pas ngoca' lakèna. Kèyaè papan ta' kaè katero jhâ' onjhâng polè, jhâ'. Ko' pas ta' bisa madâ' remma. Ma' dhâddhi ghun wudu, Bu'. Ma' dhâddhi ghun wudu. Makè apasa mon sampèyan ta' èbâghi mon sè lakè' ambu, Bu'. Pasa sunnah. La. Dhâddhi sampèyan mon apasa sunnah, ghi' saorana tanya ka sè lakè' ghâllu, "Ka', ghulâ ma' terro apasa sunnah lagghu'. Èkabhuto napa enten?" Sanèka. Sè lakè' pas ngoca', "La, Lè', ko' bhuto." Maka sampèyan jhâ' apasa. Nah, san la ta' apasa sampè' asar mabâ dâ' apa? Pas ngoca' sè binè', "Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè dâ' apa?" Dâlla para' maghrib, bâ. Jhâ' ghighir dâ' iyâ, rowa kèng bhâkona ta' paju. Wis lah. Mon. Palebur, Ghurril Muhajjalin. Nèka tera'na. Mangkana ghu'-lagghu' ka'dinto tera'an, kemma ghi' tera'an sè awudu. Kemma tera'an, tera'an orèng sè maos surah Kahfi. Malem Jum'at, arè Jum'at, kan kaulâ bân ajunan sunnah maos surah Kahfi. Karna ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ nur sampè' Jum'at bhâkal dâteng. Atompo' nur, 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 cahaya. Ghu'-lagghu' cahaya kita ini akan membimbing kita masuk ke surga. Paghi' tera'an mowa, paghi' tera'an anggota tubuh, paghi' tera'an orèng ca-bacaan. Masya Allah. Mangkana mon rèng adu'a, lastarèna ka'dinto, ca'èpon Imam Nawawi, nèng dâlem kitab Al-Adzkar, kita ini èpakon melestari adu'a, kan mon rèng adu'a sanèka. Èngghi? Orèng adu'a nèka sanèka, bânnè dâ' iyâ. Bânnè dâ' iyâ. Arapa arowa? Bânnè dâ' iyâ. Bârâmma dâ' iyâ. Congngo' nèng è kitab, bro. Nèng Imam Nawawi. Bârâmma? Palèng tèngghina hadzwal mankibain. Nèka, palèng tèngghina. Loros bâu. Mon ta' patè tèngghi, srèt, sanèka. Tanang tabun tanang nèka bâdâ kiblatta. Mon bhâdhân bâdâ kiblatta. Kamma kiblatta? Èngghi Ka'bah. Mon tanangnga ka langngè', dâ' iyâ. Kecuali kèng ta' nyo'on jhâu dâri musibah, bâlik. Wa qina bi rahmatika syarra ma qadait, bâlik. Lah, sanèka. Heeh. Illa in istaddal amru, kecuali pajhât cè' rajâna musibah. Mon cè' rajâna musibah, pacè' angka'an tanangnga sampè' kalèncapna sè paddhângnga. Ha. Mon cè' rajâna, musibana. Mon ghun arèsan, yu, dâ' iyâ, yu, todus, yu. Mon dulur. Ya Allah, arèsan ta' lem ngennèng. Apa jârèya? Ya, dâ' iyâ, ya. Paham, èngghi? Èngghi. Pon, kaulâ mator. Ca'èpon Imam Nawawi, bilâ lastarè, "Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin." Al-Fatihah. Marè, waladdallin. Amin. Dhâbuna ulama, sunnah. Anapa polana? Nèka bâdâ asar. Asar nèka bekkas. Bekkas du'a ghâruwa bâdâ nurra. Pas kosappaghi ka mowa. Makè sampèyan, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Bâdâ dalil ghâruwa. Sunnah. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan nèka pas bâdâ mancoro. Maka ghu'-lagghu' ommat Nabi Muhammad nèka bâdâ KTP-na. Dhâddhi sè ètolongna sareng ommat, sareng Nabi Muhammad sèra'an panèka sè ollèya syafaat. Sè tèra' panèka. Iyâ mon sordhep ta' mèlo, Ka'. Iyâ makè awudu' malolo, mon ta' abhâjâng apa kèya? Mellè tèra' èkowa, awudu' malolo. Abhâjâng enjâ'. Bâ. Jârèya can sinetron rowa jârèya dunia terbalik jârèya. Ghâbây apa? Paham, ghi? Bâdâ sè ngoca', pas ngoca', "Engko' hoso' la. Dinah makè ta' abhâjâng." Bâ, abhâjâng ta' hoso' ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng hoso' kèng ta' abhâjâng. Sè ulang, tegghu' nè. Abhâjâng kèng ta' hoso' ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng hoso' kèng ta' abhâjâng. Bâdâ rèng hoso' ta' abhâjâng? Bâdâ. Sè solat èlèng rowa, kor la enga' can la abhâjâng. Dhu dâ' emma. Sanèka can mon abhâjâng can. Kor la dhuhur, marè la. Nèka kaulâ pas enga' ka carètana Kè Karror, panèka Kè Ali Karror, Sin Haji. Nèka bâdâ carèta sanèka. Dhimèn ka'dinto ca'èpon bâdâ orèng acabis ka kèyaè. Pas kèyaè nèka ya jhâ' rèng kèyaè mon lambâ' li-wali nèng walina Allah. Mon kaulâ mangkèn nèka bân sampèyan kan bânnè walina Allah, wali murid. Dhâddhi pas acabis, can. Pas adhâbu kèyaè nèka, "Kopi dua." "Èngghi," pas kaulâ arè kopi. Kèng bânnè gelas nga' nèka, gelas tertutup. Ta' paddhâng, can. Pas èbukka' lèpè'na, anona, ponapa? Tutup, bukka'. Pas kèyaè adhâbu, "Ya, torè dhâ'âr." Sè sèttongnga ka'dinto ca'èpon è gelas panèka bâdâ essèna. Sè sèttongnga tadâ' essèna. Pas adhâbu kèyaè, "Ènom, ènom, torè." Pas sè tamoy nèka adhâbu sè tadâ' essèna, "Napa'an sè ènom, Kèyaè? Tadâ' essèna nèka." Adhâbu kèyaè can Kè Seppo, mènabi ta' kalèp Kè Jazuli nèka emban Kè Ali Karror nèka. Pas adhâbu sanèka, "Ya la ènom, angghep bâdâ kopi nèko." "Ya ta' bisa, mon tadâ', tadâ', Kèyaè, wa." Ternyata usut punya usut, teliti punya teliti, orèng san la molè, ternyata pas ètemmo. Sè èberri' gelas malolo nè ternyata teppa' ka orèng sè andi' aliran sè ta' osa abhâjâng ghânèka. Sè ghun enga' ghânèka. Karena terus terang, Pak, Bu, maaf ya, maaf ya. Orang sholat itu kalau khusyuk itu anugerah, ndak bisa diusahakan. Malarat, Pak. Bâ'-abâ'ân makè letteng-maletteng, mon jhâ' ta' èparèngè khusuk, ta' bisa, jâ'. Marè kok la. Marè, marè. Sèngghâ jâ'èpon Gus Baha Nur Salim, ta' osa ghân khusuk, dâi bhâi ghulâ bân sampèyan sudah diberi kesempatan oleh Allah, diizinkan oleh Allah kaangghuy asujud ka Allah, itu sudah anugerah luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah cukup, jhâ' pas ngoca'an, "Sapa bhâi mon abhâjâng ta' khusuk, dâ' ghunana." Bânnya' rèng ambu rè, Pak. Haram bânnya' makè engko' akaton ambu. Mon la dâ' ghunana. Padahal sè abhânta belum tanto khusuk, bhender napa bhunten? Adhu, ma' bâdhi dhâddhi kelas kita. Nabi Muhammad congo' neng hadis, buka hadisnya. Nabi Muhammad pernah asolat, copet. Sahabat ngètèk, "Bâdâ apa, yâ? Apola bâdâ wahyu?" Ternyata Nabi Muhammad lastarè asolat maso' ka kamar. Lastarè maso' ka kamar, pas mondhut. Bâdâ tong-potonganna emmas nè'-kènè', pas adhâbu, "Arèya sè ta' masambhung ka engko' ghi' buru abhâjâng." Kan berarti pernah ta' sambhung ghi' makè. "Arèya sè ta' masambhung ka engko' sè ta' abhâjâng." Yâ, yâ, kala', kala', kala'. Kala'. Dhâddhi sè ta' masambhungan ka solat, mon Nabi Muhammad pas èbâghi ka orèng. Yâ, mon mangkèn jhâ' di-ngodiyaghi, musibah, Ka'. Musibah. Musibah. Musibah, makè Pak DPR, Pak Edi Suprapto, pas ngongghu abhâjâng, Allahu Akbar, pas enga' ka motor. Wah, rè kok sè ta' masambhung. Kala', kala', kala'. Tèngghâl jhâ' nelpon ka orèng, ghulâ telpon kadâ'. Heeh. Mon parlo, mon parlo ghulâ bâk rep-ngarep, bhung ta' sambhung ghânèka. È dâremma sè asambhung, jhâ' makè mannèng masjid bhâru ghâruwa para rabu. Ejjhâm ajhâlân, mayu. Sadhâjâ ro, dep-keddhebbhân. Wai, èbâca, Ka'. Jhâ' engko' sakkona makmum dhisa. Imamma kè meniri kènè, Ka'. Jhâ' ghulâ sakkona makmum. Èngghi kèng neng budi, tako' èpangimamè. Polana ta' biyasa ghulâ. Èngghi tako' pas korang saraka'at, wah. Apa? Pakon, pakon. Selamat datang di masjid, ya. As-shaf dimulai dari kanan. Wah, ini apal kok. Duhur jam 11.49, asar. Wah, pakon. Ta' bisa jâ. Apa polè mangkèn panèka bânnya' masjid, interiornya luar biasa. Mon è Bhângkalan, tolèsan Arab, thong-ghântheng, paghundhâi. Ngabi' burung. Ngabâs ka bâbâ sakonè'. Bâdâ rèng akaosan. Bâdâ tolèsanna bukit ka. Semen Gresik. Èbèrri' sapa rè kana'. Ngabâs ka bâbâ, sajâdâ abhâr-ghâmbhâr, adhu. Masya Allah. Binè'an dâ' iyâ kèya. Ngabâs ka dhi-adâna, bâdâ ruko bâk mapan. Ghân bârâmpa rè kan. Pasar dimma sammalè? Ta' bisa jâ. Ghulâ onèng maca kètab Imam Ghazali, Al-Arba'in fi Ushuluddin. Jâèpon mon asolat terro hoso'a, jâèpon soro nganggep jâ' mon parappa'na wudu, panèka jâèpon la matè è ano, èpandi'in. Marè ghulâ pon. Sanèka ghulâ, matè kok la. Èpandi'i rè la. San la jhâlân ka masjid, soro anggep la nompa' katèl. Yosong kok la, yosong rèya. San la Allahu Akbar, soro nganggep jâ' abâ' la mempertanggungjawabkan amal. Wuh, hoso' jâ' nè. Hoso', Bu, sakejjhâ' tapè, Bu. Allahu Akbar, ngètèk tako' matè. Kèng san la ollè, insyaallah, pola bâdâ 2 mennit ngara. Wuh, coba dâteng. Ongghu nèka ghulâ ngabâlâ. Ghulâ ta' lècèk. Ko' mon matè, alakè polè tang binè can ghulâ. Enten ongghuwân, ongghuwân, ongghuwân. Alakè polè tang binè. Iyâ, mon pèlak ka tang ana' can ghulâ. Pas ta' pèlak, dâ' remma. Rosak polè. Ta' bisa jâ, Ka', ta' bisa. Ta' bisa. Apa polè wah andi' toko. Biasana rammè wah seppè ro. Aram makè raka'at adâ' korang. Pas ta' enga' apa ollè tello', apa ollè empa'. Ta' sambung jâ, yu, ta' iyâ, yu.